Lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Long Ingti Kathar arong along solar project kehuri sai aputhak Karbi Rong Asar Amei mate KRA atum pen chethan chimumdet aphi klardak alam rat aphan pherangke amei pen pachinipon. Sonsi solar project affected areas arong asar do-an anparta Karbi Rong Asar Amei Central Committee atum pen adim aklong an humri damsi chethan chimum ajaimek dodet pen aphi pherangke amei kangnipon. Sonsi alanglitum pen kaningjepon ateng ke haladak kedo arat atum pen ke chedondunde puke thangnat alam ta avelo. Sitame komatne inut banghini atum methang jongjong ale mate political ale aphan chot ke ladak nanghuri dunsai nangnelo pusi pachinipon. Athe ground zero ke solar project affected area mate local atum si chinichot. Angtan pen atum half knowledge chot ke nanghuri dunsai pen nangpasiksak dunvervedetji aphan pachinipon. Jongsi non ephrang kevangjilang along pasiksak dunbomlang le putangte sai jokje Karbi Rong Asar Amei atum penta kaprek asai dengpon nangkokpo pusi bangso achatai along pen pachinipon. Theke lalo, je ladak kedo arat atum tame mesen be-et pen mo kevangjilang sitame thang arleng hian patangte monit hian angbong sitame thang akesung keboi avedetji aphan alanglitum kematha pen dak nelitum abangke solar ke biponvekpo pusi alanglitum la rong 23 arat ke pini alanglitum ridak nangchipidunlong nelitum aphanta lapen laso aputhak asong asor atum aphan tame un-an ke nangcherap nangchetongduntha pusi alanglitum tame nelitum aphan lam nangchoningridun. Ladak rong 23 arat mate arong asar atum pen thangnat alam avelo ladak solar project kebiji pu aputhak abangke. Lapen komatne arat chari asong atum ladak kapasiksak dunji pu abangke lake chokchedetji ladak arong arat akesung mate akeboi aputhak alam abangke lake arlo si chethan un-elo lahai aputhak alam abangke lasi pini rong 27 arat akesung akejok, kejokji aphan abangke akaprek atovar avelo. La solar project kebiji aputhak anchotlo, lasi nelitum Central Committee aphan nanghanglo, nelitum pini inquiry lo, pini longlo, lasi labangso solar project abangke pini le pabivekji aphansi nelitum Central Committee Karbi Rong Asar Amei ahin penta nelitum chedondun. Sangti Dei pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.